Igama lami nguLuxolo Makhasi. Ndisuka kumhlaba wasePlan eCala. Hlala eLady. Le program kaLouis Agri ndijoyine nge1 kaAugust kunyaka ka2024. Ngela xesha ndiqala kaLouis Agri bendingumuntu ebeqhuba itaxi. Ndithe ukuvela kwale program ndaqomba hayi anisasibona isidingo soba ndibe bendiqhubela netaxi make ndiyozama enye into engayazi engazange ndayifundele ngoba nasesikolweni ndandiyirhalela iagriculture kodwa ke kuba ixesha lalincinci mhlawumbi ke mandithi kuba ke kwasekugcwele kwiclass kaagriculture mandiyibeke ngolo hlobo kodwa ke indifundise kakhulu into yoba okay kuba siyakwazi ukwazi uzilimela nasemakhayeni wethu. Uyithulkisa sizifumeneyo kwaLouis Agri zitshintshe kakhulu ubomi bam ngoba sesikwazi kweza kiriva sasizinikiwe esikwazi nokuncedisa umakhulu bethu xa besuka esitopini sibaphathele igrocery ngazo esikwazi nothutha amanzi ngoba ke kwindawo esihlala kuzo amanzi siwakha kude. Then ke nasezigadini sibe sizisebenzisa kakuhle indlela zomejarisha into ezifana ne-seedbed nayo i-seedbed ndive kule program kaLouis Agri uba into ye-seedbed into umila bunjani so besisebenzisa i-fish lane kwenzela uba izityalo zethu zihlala zi-straight. Mkhulu kakhulu nomehluko owenzekileyo obonakalayo apha ekuhlaleni. Enye into endinoyifuna uyigxininisa kakhulu ngesilungu ngathi ndiyayi-emphasize kwiprogram kaLouis Agri thina singabantu abamnyama besiye sicimbe efana into yoba yinto yabantu abangootata into yokulima kodwa ke uLouis Agri uyibonakalisile nabantu abangoomama banaso isakhono sokwazi uyokulima ingabi ngathi ngumsebenzi wabantu abangootata qha. Ubonakele ke ekuhlaleni ngoba ulithathile ulutsha more especially ke kubantu abangomama kule program kaLouis Agri. Ii-plans zam ngala information ndiyifumene kwaLouis Agri amakhaya ekhayeni lam sinawo amasimi kulima ndikwazi nawo bahlelileyo epha ezilalini bakwazi ufumana lo misebenzanyana ngoba imisebenzi inqabile abanye bethu abazifumane nezo opportunities zinje zakwaLouis Agri sezifumeneyo nathi.